Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу сивак хьакхарна хьокъехь боху, шен умматанна ницкъ хиларна ца кхерахьара ша, омра дийр дара ша, хӀора бусалбачу адамега, стаге, зудчуьнга цхьатерра, омра дийр дара ша, хӀора ламаз эцале хьалха, ламаз дӀахӀоттале хьалха, ламаз дӀадехкале хьалха, сивак хьакха аьлла омра дийр дара ша. Бакъдерг дийцича, сивак хьокъехь чӀогӀа ледара ду вай, бари хьалха со. И хьаоьцуш, иза хьанна якъа а йисна, охьайуьйсуш, иштта даимана цуьнца бала бу. Амма вай марзделча, чӀогӀа деза суннат ду иза. ТӀаккха оцу сивак хьокъехь чӀогӀа дукха даьхкина хьадисаш ду. Цуьнгахь болуш болу пайданаш, чӀогӀа инзаре дукха пайданаш болуш ю и сивак, къаьсттина и сивак хьакхар. Цундела Делан Элчан суннат ду и, шен ницкъ кхочуш лело хьажа веза иза, хаза ламазна дӀахӀуттуш, ша ламаз эца волавалале а, ша дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, тӀаккха шен хӀусаме чу воьдуш, Ӏуьйранна ша набарх самаваьлча а, иштта оцу меттигашкахь гуттар а чӀогӀа хьакхар суннат ду иза. Цундела Ибн Къаййимас боху: «وكان يحب السواك، صلى الله عليه وسلم», Делан Элча вара хьуна сивак дукха езаш вара хьуна иза. Цо сивак хьакхара хьуна аьлла, «مفطرا وصائما», марха долуш волчу хенахь, марха доцуш волчу хенахь, цо сивак хьакхара хьуна, ша набарх самаваьллина, ша ламаз эцарна гергахь, ша ламазна дӀахӀоттале, ламаз дӀадехкале, иштта ша шен хӀусаме чу воьдучу хенахь, даимана и сивак лелайора хьуна цо аьлла хьадисана. Цундела чӀогӀа коьрта тидам бан безаш хӀума ду хӀара, хӀусамнене дахарехь, и шиъ цӀа ирсе хилийта, и шиъ вовшех реза хилийта, тӀаккха чӀогӀа тергал дан дезаш хӀума ду хӀара. Вовшех гӀо хьажа багар йогӀуш ца хилар. فكان صلى الله عليه وسلم يحرص على أن لا تظهر منه إلا الريح الطيبة. Делан Элча чӀогӀа сутара вара хьуна, шегара хаза хьажа бен ца яийта. Шегара гӀо хьажа яра, иза чӀогӀа дезаш вацара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان من أخلاقه التطيب, иштта Делан Элчан гӀиллакхах дара хьуна хаза хьажа йогӀу хӀума тохар, миск хьакхар. ЧӀогӀа дукха дезаш вара хьуна иза, цул совнаха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хӀокху дуьненахь, дуьненан белхашех дукха дезаш долчу кхаа хӀуманах цхьа хӀума, кхо хӀума хьахийна цо, оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума ду, иза и хаза хьажа йогӀу хӀума тохар. Цундела даим шен хаза тухуш, шен чуьра аравалале, шен машен чохь а тухуш хаза хьажа йогӀуш миск хила деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна долуш долу хӀума кхо хӀума, кхо хӀума ду те иза? Пайхамар боху: «حبب إلي من الدنيا», хӀокху дуьненах кхо хӀума дезна шена, дезаделла шена чӀогӀа, кхо хӀума деза шена аьлла. «النساء», шен хӀусамнана беза шена, «والطيب», хаза хьажа йогӀу хӀума, хаза хьажа йогӀу хӀума даимана тоьлла, хаза хьажа йогӀу хӀума еза шена. Иштта ламаз дар дукха дезаш ву ша. Ламаз тӀехь йоккхуш йолу хан иза дукха езаш ву ша аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна иза. Муххале а ша шегара гӀо хьажа ца яийтархьама, ша хьарам йоцушехь, цхьа йолу юуш йолу хӀума Ӏаддитина хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара гӀо хьажа ца яийта. Царах цхьаъ ю, масалан, земар саьккхи, хох и, тӀаккха и тайпа хӀума вайн Элчано юуш ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма вай хӀун дан деза аьлла, вай хаттар даьлча, вай хӀун дан деза? Наха юкъа волчу хенахь яа ца еза и хӀумаш. Наггахь цхьана вахана вогӀуш, тӀаккха заваьлча денна наггахь жамаӀатехь нислуш хуьлу, делахь а шен ницкъ кхочуш, ша жамаӀате вогӀучу хенахь и хӀума лардан хьажа веза, тӀаккха вай галнаш яар хӀума вай наха юкъахь чӀогӀа ду, тӀаккха цундела ша ламазе ваха везаш валахь а, и хӀума лардар. Я ламазе цӀа веанчу хенахь юийла цо иза. Амма ша наха юкъа волчу хенахь ша хьажа ца яийта хьажа веза. Амма хьарам дуй, тахана семар сакх баа, хох бац, хьарам дац. Наха юкъа волчу хенахь шега гӀо хьажа яйтар иза карахӀат ду, нежелательно ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна ахь хох, семар сакх, хьажа йогӀу хӀума йиънехь, маьждиге ма вола, ахь цӀахь де ламаз аьлла. ТӀаккха сигарка озар а цу юкъа ду, кхин чӀогӀа юкъа догӀу ду. Цхьаверг вогӀий, и сигарка хьожа йоккхуш вуй, дӀавух, дина цхьа ах могӀа дӀалоцу ву, и сигарка хьожа йоккху. Цхьаверг и насват ийсина, вахтавелла санна волу. Насват ийсина, насват тош волу тагга, и цуьнан шен хьажа ца йогӀу меттар ду цуьнан, бас термином дац цуьнан йогӀу хьажа. Иццо чӀогӀа боьха хӀума ю насват. Оьзда йоцу хӀума ю насват. И юхкуш берш, хаза нехан санна даккхий къинош лелош, и сигарка а яра хьарам. И цунах даьккхина ахча а ду хьарам. ТӀаккха боьда а боьди, со закат дала вал, кхана Ӏуьйранна, я со сагӀа дала вал, вала дӀа а волур, юкъа йогӀул. Хьарам долуш долу даьхни а доккхий, юха цунах сагӀа, закат, кху сагӀа, закат. Хьарам дерг доккхуш, юха цунах закат. Хьарам ю и белхаш. Бусалба стагехь хила езаш яц, бусалба нахана юкъахь вообще хила езаш яц, юхкуш хила езаш яц. ТӀаккха и насват хьахетча, тийна хин ю и насват. И иштта болчарна хаа ма хаийта, и тийна хеташ. Банка ду со юкъа. Юха и чӀагӀаллина тухуш, цхьа кири бу боху, буц туху боху, Алла дика хьал тухийта, дика хилийта, чӀогӀа хилийта. ТӀаккха самое главное, уггар ирча хӀун ду? Ӏад туху боху, и ца тоьхча а. Мел галдаьлла ду иза, дуй? Ӏад туху боху цхьаболчара, и дика хилийта олий. ТӀаккха и ца тухахь, билггал цунах тухуш цхьа хӀума ю. Котаме боьхалла ю иза. И хьа а оьций, цунах чорпа а йой. Юха а йой, хи тухуш, чорпа а йой, и чорпа тухуш ю цунах. И боьха нажас, и суннат ду иза бахахьара, лелор яцара хьуна иза. Ай, хӀокхул оьзда доцуш, хӀара дуьне хьарам, мичара даьлла бохур дара. Ва эццул оьзда воцуш, эццул тхьо муха хир ву тхьо цхьа? Яхь ма ду иза. СубхьаналлахӀ, АллахӀа тавфикъ лойла, и лелош волчунна цунах юхавала, и юхкуш волчунна цунах тоба да. Боьхалла ю, чӀогӀа хаза нехан санна боьхалла ю. ТӀаккха и боьха хьажа а оьций, тӀаккха и дон чу вахана, и хӀусамнана хьалха хьийзар вахана. Юха тӀаккха наха болчу болчуьнга, и тош верриг а, и уш верриг а, муьш хьан мер кӀалара вала ца во, хӀокху хьан бетера. Хьо юхаваьлча, иштта хьуна тӀе а уьдуш дуй. Делахь хьуна насвай тош ву-кх со, я сигарет вуш ву-кх со, хьуна со хьажа ма яхьара, жима генахь со ца вац хьуна. Именно хьажа ву. Хьан бете гӀерташ хир ву-кх. Уллехь са а ца даккхалуш. Чохь муха везар ву и тӀаккха, зудчун? Пайхамар суннат мича доьду тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Пайхамар иштта хила аьлла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул цӀена волуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега багара хьажа ян кхоьруш, хӀетта сивак хьоьхуш лелла. Уьш шен меш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана оцу меш, уьш цӀена латтош, шен еха хӀокху уьш охьакхаччалц меш хилла цунна, еха маж хилла цунна, и шен чо цӀена лелош, цу тӀе хьокхуш долу даьтта хьокхуш, цу тӀе миска тугӀуш. Цхьаболу сахьабашна къега а къегина хилла пайхамаран маж, меш, цӀена йолуш, даьтта хьакха йолуш, хаза йолуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн меш, уьш цӀена лелае аьлла вайга. Цундела цӀена лелар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтинарг и ду. Цхьаверг хуьлу, и маж юьту, и маж цкъа расчёска хьакхъя юьту, шен дахарехь цкъа расчёска гина юьту аьлла, массо а агӀор хьаьвзина, хьаьвзина ца мегаш аьлла, и юьхьа. Вай йитинехь, и маж хаза шен шарра еш, шен даьтта а хьокхуш, тӀе миска а тухуш, цӀена лело езаш иза. Пайхамарс иштта лелийна шен коьрта меш а, шен маж а. Цундела вайна хӀокхахь доцу аьлча, вайна билгалдаьлла хӀун дара хьуна аьлча, хьуна хьайн хӀусамнанах, цунна тӀехь хаза духар хила лаьа хьуна, иза дӀа подтянутый хила лаьа хьуна, цунна хаза хьажа йогӀуш хила лаьа хьуна, и тӀаккха кечъелла хила лаьа хьуна, ахьо. Ахьо хӀокхул гайта ван мега бина, вегге тхьа багара тхьа боьха насвай хьажа йогӀуш, цхьа вахка а велла хьо хила везаш ву. Оцу зудчун, хьуна оцу зудчуьнгара деззарг, оцу зудчун хьоьгара деза. И хаа деза. وعاشروهن بالمعروف ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Оцу зударшна а ду хьуна. Хьуна цаьргара деззарг баккха сехочу АллахӀ Дала. Хьуна иштта хила лаьа, вуьшта хила лаьа, оцу зударшна а лаьа хьо иштта, вуьшта хила. Цундела даиманна шегара хаза хьажа йоуьйтуш, шен бедар цӀена йолуш, шен меш шарйина йолуш, шен тӀера духар кечвелла хаза тоьлларг, хазниг, оьзданиг духар долуш, иштта хила везаш ву а бусалба стаг, веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала шена дукха везаш хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хаза гӀиллакхаш хьаэцар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.